I ddechrau gyd blwyddyn newydd dda i chi gyd, a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau yr gwyliau a cyfle i ymlacio dros y Nadolig. Ond nawr wrth gwrs mae eisiau ni edrych mlaen i'r flwyddyn newydd a'r her sydd o'n blaenau. Ein ni'n ffodus lenni, bod y sefyllfa yn y wlad yn anodd ar hyn o bryd, bod na vaccin, ac felly gobeithio dros y misoedd nesaf daw bywydau bob un o'n ni nôl i'r normal. Yn ystod yr wythnos nesaf, ac o bosib yr wythnosau nesaf, beth sy'n holl bwysig i chi wneud yw wneud eich gorau glas i sicrhau eich bod chi'n cario ymlaen gyda'ch gwaith. Mae'n bwysig eich bod chi yn ymateb i dasgau'r athrawon ac yn gwneud yn siŵr bod chi yn codi bob dydd ac yn anodd yn mynd at y cyfrifiadur ac yn gweithio a dilyn eich amserlen arferol. Dwi wedi bod yn siarad tipyn gyda'r athrawon yn ystod yr wythnos hon ac i ni'n sylweddoli bod eisiau ni ddarparu amrywiaeth o dasgau i chi gyd mwyn wneud yn siŵr eich bod chi yn gallu parhau gyda'ch gwaith mor hwylus a phosib. Mae'ch penaethiad blwyddyn wedi gosod yr canllawiau, y rheolau yma yn eich Google Classroom i chi i ddilyn, a mae'ch rhieni hefyd wedi derbyn copi ohonyn nhw. Felly, please, newch yn siŵr eich bod chi'n darllen y rheolau a'ch bod chi'n dilyn y rheolau bob un ohonoch chi. Ar ddechrau blwyddyn newydd, fel arfer, ni'n siarad am addunedau, New Year's Resolutions. Ond dwi ddim yn mynd i sôn am addunedau bore yma, dwi'n mynd i sôn am addewid, promise. A dwi'n mynd i wneud un addewid i chi. Yn bod ni ddim ar y safle ar hyn o bryd, dwi'n addo i chi bod yr ysgol dal yma ar eich cyfer chi, i'ch cefnogi chi i gyd. Beth bynnag yw eich oedran, beth bynnag yw eich sefyllfa o ran eich addysg, dwi'n addo y bydd yr ysgol yn wneud i gorau glas i'ch helpu chi dros yr wythnos a'r wythnosau nesaf. Felly os oes unrhyw beth yn eich poeni chi, cofiwch gysylltu. Gallwch gysylltu trwy Google Classrooms eich blwyddyn, y ffurflen ar wefan yr ysgol, neu trwy ffonio yr swyddfa. A mae'r wybodaeth unwaith eto ar waelod yr dudalen yma. Felly, fel wedes i, newch eich gorau glas pob un, triwch eich gorau, bwrwch ati gyda'r tasgau gwaith, ond yn bwysicach oll, edrychwch ar ôl eich hunan a'ch teuluoedd, fel bod ni'n gallu cwrdd unwaith eto yma yn y neuadd cyn gynted â phosib.